Chini Tiprasa rok nok tangwi tongwi bo, Lamsogo, o Twikreng TV channel nai tongnai rokno, o tini first, o ang obono koimung, o Sir David Murasing tak porjonto, o Agartala ni simi himpai motamoti tabuk, o Chakmaghat abo hai rok wngwi tongkha, o norok, o kono kono social media rogo nugwi mankha na. Ang o jaga kaisa kokno sana muchungo je bad comment rinai rokno, bad comment obono rio, o khalini MLA seat ni bagwi bo obo hai khe, o advertise khaio hwnwi, o je, o comment, bad comment rinai rokno ang obono sana muchungo norokno. O norok le, o jati dophani bagwi ki 1 kilometer himwi khe norok choba khlai nai khna. Norok je tabuk bo khai tongmani bo ki saichung ni bagwi bini, o bobisot ni bagwi bo khaina. MLA seat, MLA seat khainani bagwi ki Delhi jora 2500 kilometer himwi de bo MLA seat ni bagwi bo khaina nangkhana. Obo hai je bad comment khainai rokno ang, o sana muchungo, o norok, o niji khai manya khe khai manya, buini khai mano sino ta kebeng di. Obono, o bwswk, o satung satung hinya watwi watwi hinya khe, satung satung hinya watwi watwi hinya khe, nini ani bagwi tei nini bwsa bwtwini bagwi bo tabuk himwi je samung khai tongmani ki oboni phol mankha khe bo saichung chana bagwi tei khlaina norok uansugwi naidi. Tei kaisa kok obono ang sana muchungo, o Tipra Motha eba, o Bubagrani party, o party no to, o kebo borok chajak kwrwi, o chini je, o bukung bara rok to jotono motamoti obo party no, o Maharaj ni je party kaisa, songchajakmani Tipra Motha party, obono no jotono hamjago, kintu saka saka Tipra Motha hwnkhe khub khwnatogo, bising bising hwnkhe bwlam hai hakrok khurjagwi thangkha. Abo bo, o party, borokno to party tamo kwrak hinchanani bising bising je satokya jinis rok, je satokya jinis rok, o kebo khoroksa MLA phaiwi sai riphaikha. Tei bisingni je kokchap, panda khaima rok je satokya, je social media phai satokya kok rokno, o kebo no kebo share khai rikha. Obo ki party ni, o kaisa morjada narwkma kwlaikha, naki party ni rule and regulation na kunu kwrwikha, obo bo kaisa lukurokni swng. Ang video last ni phaising obo norokno koimung, naidi, Sir David Murasing tabuk, asponto, bohok, mai kwrwi khe bo, je Agartala Astabal Mandri simi phaimani tabuk, Chakmaghat hai jaga rogo, bo sokphaikha, pura, 70 khe 80 kilometer hai rok, himkhana bo. Jani jani area ni borok phaiwi bono kisa chubadi tei, jaga jaga o, malai kha hwnkhe, bono, chubalai di norok, bini, kolom twi abo, bini saichungni bagwi, nini ani tei nini, bwsa bwtwirokni bagwino bo ta khlai tongmani, bo je ta khlai tongmani abo to andolon to jotono khaio. Hai phano, o kaisa andolon ang success wngwi phaiya hinwi maya, hai phano bo khai ble party, khai ble bo tabuk o chini Tiprasa dophani bagwi jeta khai tongmani obono jothesto. O andolon to chwng, ang tei norok jotono chwng bisas khaio bo success khai manano, 2500 kilometer, himwi bo Jantar Mantar o thangwi je bini kok, o je Delhi o thangsogwi Delhi rok borokno respect riwi lamjaknani wngano hai, chwng jotono kha kao, aboni bagwi, last khe phaidi, ani channel no, norok daily mo hai motivation video rok manwi.